Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi dengan saya guys. Oke, jadi ini menu hari ini udah jadi guys. Ini ada sambal tongkol sama tahu, dan ini ada tumis kangkung, dan seperti biasa kerupuk sama lalapan selada dan lenca ya guys. Oke, sebelum kita makan kita berdoa dulu. Berdoa mulai. Amin. Wah, bismillahirrahmanirrahim. Kita coba sambal tahunya ya guys. Bismillahirrahmanirrahim. Memang gak pernah salah kalau pas sambalan itu guys. Hmm. Kita cobain kangkung. Ikan tongkolnya. Asli guys, mantap nih. Beuh. Sedap. Emang the best.
Hmm. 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 Wah, parah sih. Wajib coba. Enak banget ini sumpah. Hmm. Hmm. Wah. Hmm. Wah, lama-lama pedas juga ini. Hmm.
terakhir. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, beres guys, udah habis. Wah, mantap guys, ini aja udah rata ya, udah habis. Rekomen banget sih nih sambal tahu tongkolnya dan sama tumis kangkungnya, perpaduan yang pas, enak banget makan nasi hangat. Guys, mungkin videonya sampai di sini dulu. Jangan lupa like, comment, and subscribe, dan share ke teman-teman kalian agar channel ini terus berkembang. Dan sampai jumpa di video berikutnya. Ciao.